Apoa ta na trupaska tu e butu haka me Yesu e ate selena apoa e suku -suku koru hamanasa, te go lava mena yen ahan iputa, te ka batela po chubu na tretamanen. No engel korur u katu ni puta te ka e antunaya te mateyen. Aka e lahi hakapa banori e nur. Kaba esatan e haka haka o iskariot, a Simon, saimon, teko haruto e yesu trukatun Na e yesu e atesil etamanen e hapaneyen, hoboto. Nanone e atesil hasi, none e lama tresunahan, na none e hasu tresunahan. Banone etakena me nena uhasobu u, u itanen me ha utol. Banone e hakis nena uramon taradis galusena amanmor mor u itanen mesahi hapalakaraneen utol teposeen. Pota temibutuja e Jesu tre pita, be pita e pojena itanen. Otsunono, alu ema antunan galusemi amanmur. mur. Be epoyena itanen. Alu ema ate silemi aka kategulia teka, teka. Kabalu na ate motomu. Be pita epoyena. e poyena. E Amanmur te gogalus aman mur. Be e amomu lu. Alu ema ton katun wamoi itar. Be Simon pita e itanen ochunono te markato teka balu tegalu aman mor na manlimar, na bakur na pesar hoboto be yesu e itanen akatun te totobu hakapalala a pesanen hobotona a torre milimio e gogosona e yesu e atesil e si te naharuto na no trupaku itanen no nei atua e peveien, a tua egalus nei. hakapi aman morren, me uhasobu unhanha itanen, menagum pocuna. pochuna. epoyena e itaren. Alimio e ate hasemio akate Alimio e ngue milia atson hasemilia atsunono. alimio e ranga hamatsku mio taraha alia atunono itamili mio na chonhi hatu chas itamili mio tegalu segu lalia aman mo mili mio alia, alia achonhi hatu ch na chunono has itamili mio bara alimio e nagalu amanmor apalai taraha alia ekato megule akateka tegona markato haswa molimio iyesana Umana koru, alia eranga hamana merago limio. Akatunun kui emapanna ne akatun pan itanen. Natson hibus emapan hasna akatun te yen uranga. Te ate silemia limio akateka alimio e kalalarario te kukukute mena limio.